Joy Crystal Clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe, ninje principal ya Karoka Technical, college kutoka Nyalivali Masaba, mwezi miwa, Hak Daniel Mandu wa Kongosa. Tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly yese amangana fees payment kogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa entanga ni area constituent development fund, that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube kwanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eri akabere eri pungo era abana baito chiron kogerene government institution nkoye kubale first priority baye guchiron bagosomera eri agatatu kare kupsia tumira Marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babweneta kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive, that's mechanical engineering, yebwate sections ndobwate building koro diploma arts and ndobwate nechi nyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko baliga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tap kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal, so it's good moja for admissions ya January mapema. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate and swimming to enhance mental skills, discipline and swimming ability, safe and reliable school transport for all learners, affordable school fees, spacious and modern classrooms, highly trained, competent and dedicated teachers, a conducive learning environment, adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence and future. Find us in Kisii Town, Jogo area along the Kisii-Nyamira Highway opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071-524-5923 or 071-959-4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. Weribya mwanjwa mu ligererio Gatembe TV anonse sorigereti Gatembe TV marwabe ya lero litukeliga limaite mnali ya Jumanne kitariki 2 chiomo tienyi o 12 omwaka wa 2025 mwanjwa mu ligereri necingaki amange agende ko bakoneke wachinsemo ao ime na isiko ya gusi na kolendo konyeretu omwanjwa mu ligereri necinsa tobalete chioka elio ekina gose kugania gokorusi wabisi ko mugavana we county Nyamira Amoske Munyaribo konyaraka bogwikirana alia ase amagache senate ose bunge ya senate ase koraji konyaba gokwanirwa lituko liangio go chaka chinsa isano na ibere go chinsa isano na isato na boy go lituko li alamisi ase raji konyaraka bekoligererwa nganza chinde nigo umugavana Amoske Munyaribo aratigala kaba mugavana gose senate ninyaraka bage komutomanga kolenganamo nokugania gwe bunge ye county yo ya Nyamira we mwancho muri ko ngamanya lituko lia lero nigo mirobeli yonse gendete gwikirana higoro ye gikariki lituko liangio na nigo egotebe kananga egatia barai
nigo banyaka bakomerana mono mugavana uyu Sachinde bunenjera ya moyo kunyara kabage koroberi igoro ya ebikare ebyo byelituko lyankyo ege ne kyonga chinsabiro mwancho muligera lincheri ngongoro kwaro ne toto nyaingiri nigo tokubwa semo yimenyererio nere Wilson Makoli na negatiana kwaleniria ase emagaroba ya lero. Today is an act of cowardice, trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. Igati ya MCA ime ye bunge ya county ya Kisii koro kyo bobo bwabo magrechi galishabo gusaligwa n'abantu batamanyirie. Mai wadiva site umuntu akigomoro dio toigo umuntu okenyanirwe akiri abantu baboda boda singe yo kuwatira n'abanyabiashara obutulifu bwasoire gikaro kyo koligia koleta omurembe gati ya bana boda boda gukoreka ime chinsemo chia Musocho county ya Kisii. Chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Muraiwense Muske William Samuel Ruto gutwara egikaro n'aba chief na boiga assistant chief bunenjera ya moyo kwanakia maunchererio ase sector yo. Mwancho muligere kyonga chinsabire to gochaka nege kole igyogo chani gosigyo ko goserelia ase chingaki ebikaro byagendrete ime bunge ya county ya Kisii aba MCA batatu yoruma MCA gwodi ya Masimba Muske Pos Mairura omo MCA gwodi ya Basbo Itangare omo Muske Thomas Obare aboigo Muske gwodi ya Abombabat Borabu omuske Nicodemus Omwamba basoka na kanywa chigali chiabo chitaliria magoro ase chikorekana na nigo chasirwa nebyoge nabo igo chanyara kaba chigosarigwa magoronsi anekeregali gendo banya kaba guichanira nabo igo komochia amangana agesia tugosokebeka kaba gesiasa munago tumumuliketo Daniel Ontiri. Omo MCA we wodi ya Masimba Muske Pos Mairura Muske Nicodemus Omwamba we wodi ya Bochibarabu na Thomas Obare Nyebaro obasi Bwitangare. The eye have it. Negati ya balia balenga sigikaro gibunge yo Jumaine mambia nichingaki basoka nikubomera chigali cyabo chisaliria magoronsi ane keroyomo asa utoire na gukunyurigwa nebinte byoge. We were in the assembly with a normal plenary session. And my peer told me that we have people who have come around 20 people who are in masks. And they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court. And some of us, we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Korengana na barabo higa nesegi ya gisiasa neki bakagerete bakuboniwa ngo batekana n'umukyobo bugwasyolia obugundo ase assembly ya Kisii ne county ya Kisii engima abateba tibali guchugwancha amagemabo agendere ko gaserigwa. What has happened today is an act of cowardice, trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. But as for the fact that I will be calling out corruption, I will continue calling out corruption. Okwana chinga kecho niko bakwanira halia babere bagwetera ase assembly ya Kisii igatiabo kugeligwa kwiberengererio birengeta bamenyi bechi ward chiabo bamenta bonati bagukirigwa no nyengake. The only thing I know in Kisii County, I'm elected from Chiborabu, and I've been championing for my people to get the development which is not there. Anytime I put something on development, it's being removed, and it's being removed from executive. So if it's the executive targeting me, my God above will target them first. And I know that. I know the God I believe. The God I believe, even if this is political, but the God I believe, you will receive the result very soon. Thank you. Korengana no komanda wabanyimbo ase Kisii Central Musa Imamai asensemwe ni atebaiga. We'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that
that has occurred here. Aba MCA baiga niko bali gati ya balia batali wancherana na kirigento asobora ibwabo ni me county ya Kisii nege kolekiga niko yatiga bange na mabulyo abande bakwebolie na kiyanyalikana ensemo ebekiro bulindi obutindi n'echinga kecho abalindi mbali ngarro na bali na migeli isaine ayagochiana na nimiremo yabo nkuru batarigeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri. Na mwancho mulie kubatikana amo nege kore kyo kia ba MCA gosagano ne chigali chia ba MCA gosaligwa asamagacho ye bunge ye county ya Kisii nigo igati ya bamenyi kurwaze wodi ya Masimba yokorawa no moske post mairura uyobo ya mobo asebali banyako bagusatirwa chigali basokirie na kubolia umwe MCA obo aigwe libaga akore emirimo anya tokabaga gochoruga gokora atie kuchandwa gose atie konya kobwateranirwa na mangana ali anya kabaga kumutanga elio atanya kabaga kirania eganga yaye na sababu bono county ya Kisii kora no mugavana we county ya Kisii musike Paul Simbarati boyo konyora egwadi ya Masimba na kupana kalia amagendero Egesanga ngere kiawa Kisii county which is not good dogo kiri ngabe MCA batatu bali bara against bakubori egento kire kiawa tali bara against chigali chiabo rere kero barenge bunge igo bakumye kero bagotenga chigali chiati kirama borabo bagali chigali satu bali kubori ngaki bwana gavana bobo gunyo bombwara kwa Kisii county na inturende mesebu na kwa promi nda to kwa ndase kiro yeto ya Masimba kiro yeto ere nchabo magendro ntubwati chiro yeito na wanye necho ya kanja igatwa cha kwa gati no MP chiro yeito ge metare tichete togende matanya gitaria saborire bakrose bwendagira ejubi umoire bakanjira abantu ba minto wanye ne bintu ogochogu kore Masimba tumaiti sibe chiga to chie county chigoche ntubuna Masimba wodi Simba gato tubutete buna abantu ba Masimba ntubwati kende tokonyora kurwa no nichibe chiaba gitu ntuyase program ya abantu ba chibesa ntubuna Masimba wodi ngorera tore nkiwo suppose itera akarta buna umwe musio tukaja akarta buna Masimba wodi to surprise di Masimba wodi yani otoroje chinjera chikoba other areas lakini Masimba tonyera gabara gakobe kwake kabe ko mora mkorwa mbakalia buna bono chake ebale korumo korogoinu akamora mugaga kunwa korwe chuma oikaga 100 meters bagatika ko chiaria esikeyoka bakobeka mataratari nande gakomontaniri omora muoko bekwa nolio mochabu twamakanyora chisaini posi chinene chiri kirenga ona Simba babekire omora kina kigato sumbwe chamso Peter ngara ni industry ya namna ya chandikire omura bana ba boda sibagweta baranchi awodi ito to kona kuito mu MCA bosa kumbe we have come to realizing ebito biko ba ukuru county bitari ko ba iko ande to bwate right ne ndu ya ito yogo sabi bintu bire bya ito bya Masimba ali ni good terms governor it's good governor atege gato tenga mu MCA nduri ko wana ne kwa magendera ino na korre na bana lakini kwenye kuronega ne mu MCA nya muri ko wana ne intu tu amochorete tumugana nabo to komurus usina ndo mu mente keruken so nya ko muitambo tu to magendera ito because inone constitution abego tebanga it's equal shares chibana to kuba ukiras kona ko irire bas 21 million yali bali kwa nyere 5 million ko ire chi wodi bere kwa tikire chi wodi sata gesutairi Masimba tei na Nyamasibi tei ga kigavana yori ayote no muntu murongo uri wote tinga ngome si uri Kisii county mpaka marika koleki marika tenge okono gotenga gusino kwira ni bas boda ya Masimba ward lero nindere governor mwancho murigereri togendrete na mangana kurwase county ya Kisii nigoli tukulia lero bwatani ba boda banyaka bagokora egeikaro ase chinsemo chia musocho ibanyaka bagokwanera mangana airengete uburendi yuna arongo bwatakana muno kumusana kwanyaka bakorekana kubwatakana gose kurwase ebiyombe bibire byabana boda nage kare kinigo kyanyaka bagikorawa amo nomurai wikyombe ya boda asireta cha radio onchali irere atwanya kwa bakwena kia buna nigo barachikonyara kwa bako mukie bitambugero elio kwena kia omorembe egatia barabo ase barabo naboigo na bananchi bali baba itane numuna kutume ulikito diponi asanya
omorembe nobwa matobuya ngati yebintu biria keroyomo akugania abonchulia ba boda boda korwa asensemo ya Kitutu Chache South chinsemo chia Mosocho Market ne stage ya Faras mbiri nigo babeire bagutingana chisegi igoro yorobebe rwogokoro bonchulia bwabo ngane yega nigo yerera mo president of boda boda imiye county ya Kisii Jared Onchari Oirere gokora egeikaro na barabwo bunenchire yamo yokuraria omorembe asama lieta Jared Onchari Oirere omo president of boda boda Kisii county lero gona ngese sub county ya Kitutu South ase wode ya Bokusero ase abamula baito babwate mangana masini niyo komigana igore yae ase chishedi chawa sibako bangera agwese nanyara kwenda asobwango nane twekara sina murabo abaraide kisema cyose ego tuyibona nira asobwamo nga abamura bonse nabamo banyare bakorera gasi asobwamo nande ondeta basiko toka nga gakomigoyo ase bari kurwanirira SIDA SN Kurukisi town ego tuyibona nire togenda tobeke kegingi ase Faras mbili na Mosocho Market bonse babangera ororo lakini bayana na maskani tangoro Kevin Overe omo chairman we sub county ya Kitutu Chache South boda boda litangana kabisa ngwa kangambia mona ase president yana ya Kisii county omo ske Jared Onchari Oirere asogo ikase sub county yana ko da tomolebe kati stage chichuna ata balitangani Faras mbili na Mosocho Market kagerete bono iga abana boda boda tuachiramo ase nginjo yoko kolega ebiasara turamo gusangana munyakirogo wechiro ya Mosocho Zakara Ogega nigari lyambia mono asokubwatirana gati y'abamenyi bensemeyo n'abarunde chipigipigi ilyo kugenderera gotinya oburendi obukonya bwarorekanire ananemeye ward ya Bogusero gokea atwara obusali Mosocho nkaboka sana asengenja abantu bakoda boda na ubatubwatesia baka amajambasi ari kutojanga Mosocho mwari kuigwa ankyo mwai wariva site umuntu akigomoro iyo toigo umuntu okenyanirwe akiri abantu baboda boda asengenje yokubwatirana n'abanyabiasara obutulifu bwasoire egekuro egetindi guchese baria bakogenda maminchaneri chiko naboigo ananokunirwa kwa mwana munyaruka nigo kiabwatukirwe asebono yora chiko bwatu aselimo cherio arerirwe getambokero egetindi twatebiro yora getani yolibono sheria ya serikali ntubwatu umuntu nande tomareria mako ya serikali ende serikali iro koboko kwayo genda kana gatarate ase stage tokoriye besanke igo oire mukati maragoba ndagokine family yetu igenda kana tuga netino president yete yakaga iga no molembe na kumusiramo otubona nanga mwana ndo bwensio kotoka ne pigipigi okogendi para pibi kubwatwa e police gachwe paka ka chisukuru chego ndo bwensio rato kubwatwa mwana we sukuru kesi kya ndiko gamba uyino ko mwari chama wa serikali anda be suspended pikuru sama ngana boda boda senge joino musalia ekine gendo twagikerie ukogikeria konene abana basikwa abana banyaruka ripoteria egetaseni kya ukiagatembe kuroiga sechiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogusero ebunga ya Kitutu Chache South iretera nenkoro kwa Dipon asanya na umancho muligererie bunanchira yamo yokolenda abana gose abasaya chinga kechiga bale umutemoko bwerusa umo gambi korwa ase location ya keroka se takana ndege nikanyaka bakuru basemia una abana bwenda kolendo gose abasaya bwenda kolendo chinga kechiga naenda abe buna enchira yamo yokweneke buna omochando gose burerwe nyaro bwenyamore munyara kole bole koba abogo kyanigwa buna gotumanya muliketo Paul Cup Okara usangamo n'umusinya chifu yiga kurwase location ga yakeroka township asirita Kennedy Nyagaka igagendera kwa bagakurwa bose mego cyasaba bari kwa neki bunango lenda bali abana babo nanene chinga kichiga ensingi mego chingire eiki yenye mureo asate bengo mubaro munge babasaye nigo nyara kwa bako kwa neki ogotwara endwale yiga yenta amuchira bari gotabika nge abana babo because abana baita bange they don't care and you see nowadays ekero koligereria gasite yora ebwe nyoro tora akorerwa the correct medical check-up muna jisi jigasi echichali kumune chabasigari it is a must that you must be taken through that medical care wamanyakanyanga medical care abana baito barwarite kare sana abange barwarira out of AIDS because of negligence bagokora mapenzi without even taking knowledge and time which is not there nyo waikire echi yoko nyoma
nyoma omeke family komentera ing'ani iyo nigagendere ko bagakugania abaibuli kwene kibunango lenda bara abana babonana bali bagosoma city school kinga kichiga baraso mutimoko nemerigeriga ye Christmas yobwate emirubiri menge. Let's try to take time to talk to our children. Abaibuli manyu mwana uyo ngo bako bakomo nsabu kiare ne nkia koba nkia ko korali tukoligima because abaibuli bande they don't even take care bali ko banyamwana ya sale abaibuli kisega to bwate to ko manyabana bali na barabo igo naji ko sabanga this time tiato feature and kabisa igo bigagendera ko bagakugikira gisegi cigenge gicagendera ko bacikwane kiwasege kabono asibigagendera ko bagakuganyanga onye elio rocho lyanyare ko bali kwene kiwase eyamate nigo ligwenete gusunsuranwa elio gutanga amabe so naji ko sabanga kiti yango tutuare chidaro in our families otherwise no matter tenga assault cases nchiro when you fight a person and somebody can shoot you nayo go tuale problem igati ya totuale tolerance between ourselves na ndekende keregi akorekane let's have a dialogue to isara sa twakwana na bakonyora yachi ko bamakong aetire tigango to teme ko konya na mangono yeji paundali tigato ligia bagaka batokonya ni batonya ko myokania mangana chikotin tigato ba to bwatera ne tolenga kitosoro this problem omwelio yenigagendera ko bagakobabuli abananchi kwene kibunamba chikunyara ko bagosanga chinga kichiga che Christmas na bego guchingira no mulembe elio utambuka umwaka buya yo koromo geni amenyete samuya ore obwate suspicious character please inform us mwana mune taunima onti ko sabanga kinyo go cha komenye town you must be a good person so if you are in a wrong way or a wrong person your days are numbered you can never do it in Keroka. No nyento bwati anything to eat. Ko bwate kendi yo sioko nona ya avocado kia to vile buya. You can give your neighbor if he doesn't have. Igona wa devanga ki ekero bwate no anyema ndasi me uko none tano ka your neighbor even one pack. Nera tio kibua Nana osabanga nande de neighbor chine chire kero monta go tio kia to ko gendo mo chibu monto ta chikiri. Wachi kwa manya kwa ndo kiagra to ko manya pache tinga kia ya gete kiara strain sinchiro economically igo na chiko sabanga mbia mono mulie Christmas yekia to samira bana baito baita matem Polycarp Okara Getembe TV mwancho mo ligerali ko bwatakana mo ne amate ya David Kirimi ego siria umurugyoye ase erieta farini kwambuka amatuka makaitiro nyaka kwa ni gwalitikulia lero nigo omwamsie bwegwodi ya township muskedi ukimasira abwatukria amate ywe ngombe bunanjira ya moyoko basira banyaka bakwegendereria magayo gosirelwa no mwancho abo egento kenya ko bakokerwa na bamenyi bechinsemechio ase banyaka bagotogia egetambukerekyo kigima munagotume mulikito fatikari December ng'ombe Kirimi igo mwana yana kolisi nase omayiga bwibirero byokomwenia omusubati ivarini kwamboka oyore omongina o David Kirimi Nyaronde korwase kenyoro kya Kyong'onge ime ye wode ya township ebunge ya West Mugirango omusubati oyo osiria obugima bwaye na gutiga abana bake nigorero wasomayiga bwibirero banyora ogusirwa okonene korwase omo MC bwe wode eyo omuskediok oyagi masira oyo obawatu kera engombe eryo eje korenda yamateye iga ya Nyawusira Evans Momanyi nere omuwakirisha omuskediu kimasira kinga kichi kwena na engombe eyo Evans Mogere Momanyi inkanta onshibwaiga family yere omuchiyo Nyarondia asirete kare sana lakini bono mumuro yo ko Kirimi yo karengi na usira motigete karne metenyene yok igo atige tukareke mwerera sana lakini bone njira nyasama konye mpaka atindire mpaka nakinera bono nero tigirwe osiri rukaromoke abana bayo tigiru barabake lakini rindo mweshimira dio tokorera yara manene mono na to mo requested in fact dio kyoyo ayabo kana bongo tanda botamba ndera komenta buchigo mpaka to twasire guna bono ngento kyakoliki ekero kumwe kwa mutano shibara kwa meuchisa muchensi chianya birango konya ege gotokorera manene ng'ombe aretere ngira kabisa nabo mitwateba enurukabisa
Inganeye nigo yagokerwa amona abwo baikirana asebirero ebyo na goteba nigo era chigokonya omugaka bwenka eyo naboigo abana banyagusira moteri penina mwamba engomberie gokonya abana bari engomberie kolisigo kanyesanye kanyeseni enyore mori nande taonia abantu bamuikange elile ngombe teoniwa engomberia nondo tamasiko yegora nonye noyomo nande nenderere nande yetiare te ngombe endeu ata te ngombe ngiye yani nonje naye tamani engombe enuru kaji diukyo minto happiness kwambukericha imete kevirigo akiga twachira matanga yeka yo kasini yite koruchakirin twachire kumwapa ro mwana oye usira reganya mira twagokigusana na diuki akikoranje ko twatethire iganya saa museseni nanda momentere sa kurusia nanda momentere kabisa noyo komokuna yoriti nanje tindo chipi wibiongozi byaito tigabibuga ati umutingo yo odiukyo yagi masira banyara ko bakonya chifamilia chire chirense elinde na baro bainuka baba iguru yukyo yagi masira congratulations naende genderera nani nyasaye tigakobwatisie naende ayana boko bomurairio karioka ensemo yende nigo murandia ogiora omugiga ogio wibirero nigo abasemia abantu anene baria bagutumia ebinyugwa ebirero okeania naryo baranyare okinia egesaku kiabo igona mara usabanga nyasa bakonye none kinyureki none aserio gerigoika none yase kwarwa ondora ikaransa gwekorera conference torangiria abantu oikaransa iga orengeri aki gesana gajagete kunywa Inki gosena akoriro omochioyo asara kina aretire omochioyo indasa gutiga echumbi nebori nyomba ya temple onda de wadenge kene gerina ki igeta getata wise to live wisely in this life. Hallelujah. Abana barabuta ita tusabere nyasaba koni Kinko reporter Gatembe kroiga sekenyore keiga kya Kyongonge ime ye ward ya Township West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba na omwanchwa omurigereri amate amo goyo mugaka Samuel Nyabuti na bwo mungino ya Rebecca Posiboli ywere no konyora gwanse nande bwato mochando monne ase batabwatino nendagera bakoria na boigo nebintu binde buna ase obomenyo una no ane nyumba yake bara nigo yasokire na kuboli nyaka bage gosirwa na basamaria baya na bantu bomoyo bugwancha libanya ka bakwagendere gwa bwabo na mono aso kwagachirwa enyumba muri gitofatika digisemba nigatarire amate yo na gutwara robotiro kubwatia Ngoika igaiga asenga yomugaka Samuel Nyabuti no mongina Rebecca Posiboli kurase kenyoro kya muruga ime yesa application ya kegogi ewodi ya Busamaro abwo bamenyete no butaka obwere nigo ya esokie na gukwanira emechando eyo ebabwatiranetie egati yabo ugutatwara enyumba endagira nonya ne nyumba ya kibara eyo yabagoteire amo no borwaire obubore ase abaiga babere Elietaria nendebeka Posiboli mugaka Samuel Nyabuti ibamenyete n'emechando bairinga kintambe arwarite akobera nyumba iyo oikinga kyo osoka bono soka kumnya kense wita bana nabombwatu bulimero abanene asinyenge n'enyumba yandi namenyere nenga kintambe ntabwati ngane yinkuri ndumurore aira neirimbi yamono asinyenge murayi yanyoye namurayi undi wese urarbiya ko Kubatekana n'ubutakobo oboere bore asengeye nigo omwana siasa de Clark Oyagi oyo orenerango yekirogo kyobo MCA bwa Busamaro aigora ogochakiwa gokonywa kwiyamate eye yabagotwaba asukuba bwatokera amabati nabo igo chibando asebono basabire bagenderere gusirwa matuka mange abantu toligererete chikanisa nchirigereretie abagambia abarayi abatoka chora mbarigereretie abandi batomire abagwakirisi baba barigererio muchiyoyo bunore omongino yakonyu no mugaka ekorura kino mwesimigo yaki bino twakwanete nere igotoroche nga ebuna chakire foundation nande ndoche chibando mwesimigo ateba mwesimigo yaki chachira emetoriro isirini twaretira mabere omongino yarosie jana konyu Rebecca Samuel
Ntua mokwana nkomwaga chino bono chitu my side ngomana mabati atano bona yo. Moga bambe yamona. Orugabo nkwandele beke madress. Asante. Orugabo nkwandele rebeka oburangeti. Asante. Tosukyo mongi nolia neraro lekane tomorusinsa iga tomoimukai mukeli gugo. Ase ensemo yende nigo abarimi bekemerie chae korwase tundubari ya Kinyoro ime ye wodi eyo ya Busamaro beso kya nabarobo na koro kya omogokobo ase omwana siasa de Clark Oyagi maiga yere kubagusweria egurube ase okubakera erangi etundubari eyo kwambuka monda ngondo mulebyo Kinyoro Buying Center ere namba 62 ekoire chaya ese Victoria Kibirigo. Bueno, igotori no mogoka singe njobune tundubari ite ya Kinyoro twabira sama tukamange tundubari ite tabwatirangi ere igo yanye kuya gagutu plaster bono ntori no mogoka singe njo nomura yitu kwesa kuri kutikira kuyagi asogo tokonya singe njo yogo tsaboti wake tundubari ite rangi gotwaro gusera go gusaku tundubari abantu bamento nkyasa maliyete ngoro ku pasta idizo nyabuti likubale muri ya mani KB 62 Kinyoro igo bunande gaiga naroria mapatiruka manya sana singe nchenga umurayo ito nagutumire rangi rama ga natuo nyumba bune kororokana nyumba ya kiruya kandi ngwakira bali bagendete kunya kumurari goeta tiganya saba konya ndaba ichinguru ano sia semogotara igo umurayo naria nabwate vision ya Busamaro kandi bo igo gento twente ko korankelinga kamuranje abalimi baminto mwenzi ba Kinyoro nje nariko batebia ori okoire gento tagia roroje yaboigo. Ingo ripotera Getembe kuraiga se wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Fatigad Yesemba na umanchu muligereri tukolia lero niko muraibu ensemo sike William Samoei Ruto anyaraka baga kumirana n'abagambi naboiga bakonye babo guse aba chief naboiga ba assistant chief ase umwachi omaneno Nairobi myamaga cyo buraibu ense State House azanyaka baga kolia chira cyogo cyagwanyino kya buna ngonyaraka bale bakwetera amanchu gose amanchu ngonyaraka baga gokorwa elikonyaka baga kwana kianga gukiniale obokoreri bwabo. Kuna mama moja mmesikia amesema pale kwamba chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Alitoka tu ile kazi alikuwa anafanya, amekuwa chief hapo, ameendelea na kazi, no training, no promotion, nothing. So wakati hiyo mambo ilifika kwangu, niliambia waziri tutafute pesa mara moja. Wale chiefs na assistants wote ambao walikuwa hawajakuwa trained wamekuwa trained, wa mwisho walitoka jana wakati nilienda pass out yao ya jana. Na sasa hawa wote ambao walipatiwa training na wale wote ambao hawajafanyiwa promotion, everybody is going to be promoted one rank. Ndio. Effective when waziri? Okay. Tutaweka pesa ya hiyo kazi yote katika budget yetu so that kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kila mtu apande rangi yake. So wale muli graduate jana na wale wameenda course wote pia mutapandishwa vyeo. Mwanju mulige ukira buna tokore nseme iga entangani yeke onga chinsebere litukeliga lya lero kulenda senseme ya kabire niko tukuchikomera na senseme lya manyakito useki ngasikirika mayata buna komenya ku yake bocheno na Dr. Kena Mose onzari ko kurasa nyakita World Fit Health Center igo tosuka go chiale chiri ngor kwaro ni toto nyangiri kuronseme menyelio niga korkwa Wilson Makori weko na sebe tonzo niga korkwa DJ Atsan go te Kevin Ongeri. Bagaka ninjo, ninjo remembe, ninjo darome, mangana man, bagina ninjo. Aya nyakenywera bande. Nkwana gutuna gicuri mwara buno mumero goncha. Nyakenywera bande aya. Ibintu bya bande byugo kuna koria, aje bya tutagiti bali ndika bakuri byao. Aya nyakenywera bande. Nkwana gutuna gicuri mwao, ore buno mumero goncha. Karabantu ko baterekira marwa. Mumena bokorogere sembu yele ngo twere ozinga kiekale bona nyakinyura bane kwana kubeka marumu yomba muahora nga kiole baraba into bya bande byoko teberere tai ine nkwane go tworo kelinga tigata intwe
twebeke buya nore bantu bacha none ichinka chiito twaba no bwama tobuya twakwanania eliegere ntona kona kogenda obandi lyonga no bandi ayi abandi byugo kuna kuri oba ayotagete onakogeni kubotambe ayenkwana kogeni bantu bwao aya nyakenywera banda aya yo monginoria aya nyakeriera banda aya nyakenywera bantu mwakori nkwana gutuna gichuri mwahora buno momero gonja Bagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0715944048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha buno tokwa omoyo inyagitari ya
Mwancho murigere karibu asenseme iga ya kabere ya komenya okuyake wachanu na tika goteni gotole na Dr. Kena Mose Onsarigo astogo chukanya gato kurigerelia amange igoro bobwenia na abuna botambe ni gotogenda to mwancho murigere na maboli yao na ibirengerali byao gochase Dr. Kena Mose Onsarigo yore me studio namba studio 0726 447 367 0726 447 367 na bakubeka liboli lya gocha abuna akabangu boboli ayemo asaya